Katumanan hinmaihan nga mga hingyap ngan inop. Ini ang naging pahayag ni Minority Leader ngan 4-piece Party List Representative Marcelino Libanan didahan inaugurasyon han Eastern Samar State University College of Medicine nga ginbuhat kakulog. As the author of the bill establishing Eastern Samar State University College of Medicine in both the 19th and the present 20th Congress, seeing this dream finally become a reality. When it becomes a reality, fills my heart with gratitude and pride. This is more than inauguration of a new building. It is the realization of a vision that many once thought was beyond our reach. Mahinunumduman nga Minority Leader Libanan amo an author han balaod nun nga nag-estabilisar han nasabi nga College of Medicine. Darahini diri na yan kinahanglan nga kumadto pa iba nga lugar iton mga estihanon nga interesado maging doktor. Makakabulig ini para makaproducer hin mga doktor din hiha Eastern Samar nga magsiserbi hiton ira mga igkasi estihanon. Para naman kan Dr. Andres Pagatpatan, Presidente hiton ESU, bawian maihangan makuring nga mga pag-inandamon para hini. Dako iton iya pasasalamat hangatanan nga mga nagburublig para matuman ini nga hingyap tikang han pag-constructan building ngadahan procurement hiton magkaiba-iba nga mga pasilidad. Services, many municipalities still face challenges in accessing adequate medical care. The province doctor to population ratio of approximately 1 physician for every 1,000 residents underscores the continuing need to develop more healthcare professionals who are willing to serve where they are needed most. For many years, young men and women who dreamed of becoming doctors para naman maaghat iton mga batanon nga mag-eskwela pagkadoktor, may ada mga igin-o-offer nga scholarship programs. Sumalak ang Governor R.V. Ivardone, itong gobyerno probinsyal in may ada nanapulo nga scholarship slots, yana nga tuig, ngan dudugangan ini didahiton sunod nga tuig. May ada gihapon pareho nga programa iton iba-iba nga mga local government units din hiha Eastern Samar. No, the province has committed to give 10 scholars. But not just limited to 10. Siyempre, magtitigang kita ng 10. And the next year, 10 will become 20. The following year after that, 10 will become 30. No? So every year, mag-additional tayo. 10 scholars additional every school year for the College of Medicine. So that we can encourage yung mas damo ito natong mga students nga makakasalod yan, magiging doktor din itatong probinsya. Kasi dako ini nga kinahanglanon naton. Kakulop durante han inaugurasyon, ginbuhat gihapon ang unveiling han College of Medicine logo ngan igin pagawas ang first batch iton mga kwalipikado nga applicants para iton Doctor of Medicine program. Target nira in 50 nga mga enrollees nga makomponer hiton pioneering class.